Weh weh, si ganteng datang lagi guys. Tandanya udah dini hari. Luar biasa. Wih, batuk kamu. Batuk. Makin besar badannya, makin padat. Batuk dia guys. Nah, kucing itu ada kata makannya salah apa gimana muntah guys. Ya, tandanya sembuh. Ya. Oh, bila kamu ganteng. Sekarang udah makin besar, makin padat badannya guys. Batuk-batuk ini. Kamu salah makan kali. Makan apa tadi ya? Ya kan? Udah sini biar cepat sehat ya. Ya Allah, kucing. Kamu kok bisa baik sekali gitu loh. Datang di jamnya yang tepat ya enggak? Kalau dia datang lagi udah dini hari guys. Siapa yang telepon nih? Oke, cukup sekian, terima kasih. Salam dini hari untuk semuanya. Ya udah ya. Udah di situ aja ya. Udah makan ya. Oke, cukup sekian, terima kasih. Salam dini hari untuk semuanya dimanapun berada. Selamat dini hari. Semoga selalu sehat, selalu berbahagia dan selalu dimudahkan segalanya